Эфиргэ республика хондорун түмэр Саха сирин информационнай биэри киһиэҥи таһаратын көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин. Үтүө киһэннэн маҥнай биэри сүрүн чаһаттан билсиҥ. Моҥол улууһугар Победа хайаныгар 4 бааллаах сир хамсааһына бэлиэтэннэ. Бүлүүтээҕи педколледж иһинэн Тииҥчээн оҕо эбии дьарыгын киинэ былырыыҥҥаттан анал программаны быһыытынан үлэлиир. Горнай улууһугар мин бастакы хамнаһым пилотнай проект көдьүүстээҕин көрдөрдө. Сунтаар улууһугар быйыл үһүс төгүлүн Бэргэн диэн булдьунан тый күрэһин ыыттылар. Саха сирин саахыматчыттара бүтүн Арассыыйаҕа бастыыр иһин үрдүкү лигаҕа ситиһилэннилэр. Муома улууһугар Победа хайаныгар 4 баллаах сир хамсааһына бэлиэтэннэ. Магнитудата 3,5 баллга тэҥнэстэ. Даҕатан эттэххэ, бүтэһик күннэргэ Муома оройуонугар бу бастакы сир хамсааһына буолбатах. Ол курдук, бу сыл олунньу аҕыс күнүгэр учуонайдар 6-7 бааллаах сир хамсааһынын бэлиэтээбиттэрэ. Бастаан тыа сиһиллибитэ, күүстээх баайы тыа сиһиллибитэ уонна биир толчок, күүстээх толчок биллибитэ. Нэһилиэнньэн спокойнай. Урут онтон сир хамсааһына булуталаабыт буолан дьоннор онтон улаханнык хайабатылар. А так бу землетрясение туох тоҕорум диэн оҥорбото. Барыта онтон биһи нэһилиэкпитигэр барыта этэҥҥэ үлэлии турар. Саха сиригэр тумуу ыарыыта өссө элбээтэ. Ааспыт нэдиэлэттэн көрдөрүү 8% үрдээбит. Барыта 7169 киһи респираторнай вируснай инфекциялаах ыарыынан ыалдьыбыт. Лабораторнай чинчийии түмүгүнэн гриппозная уонна гриппозная суох этиологиялаах, маны тэҥэ ковид-19 ыарыы бэлиэтэммит. Сыл саҕаланыаҕыттан 20% оҕо ыалдьан, икки оскуола, биир оҕо саада сабыллыбыттара бэлиэтэммит. Маны тэҥэ 103 кылаас уонна 21 оҕо саадын бөлөхтөрө быстах кэмҥэ сабылла сылдьыбыттар. Саха сиригэр өссө икки гибриднай энергокомплекс тутуллара былааннанар. Бу туһунан энергетика хайысхатыгар Арассыыйа судаарыстыбаннай хамыыһыйатын мунньаҕар Ил Дархан иһитиннэрдэ. Билигин Саха сиригэр 12 бэйэтэ үлэлиир комплекс баар. Аҥардас 2024 сыл иһигэр энергокомплекс көмөтүнэн 1605 тонна дизель оттук кэмчилэммит. Билигин өссө 61 энергосервис эбийиэгин саҥардары былаанныыллар. 2025 сылга Кэбээйи Сангаарыгар, Өймөкөөн Куйдуһунугар икки комплекс үлэҕэ киириэ. Саха сиригэр оҕуруот аһын аныгы ньыманнан үүннэрии тэнийэн эрэр биир оннук теплица Дьокуускайга оҥоһуллубут. Онно бүгүн коллегам Екатерина Аммосова сырытта. Оҕуруот аһын кырыы кыһыннары чэлгитии биир холобура харахпыт далыгар кэҥэс теплицаҕа күөх салааты түөрт этээһинэн өрө кыстаан үүннэрбиттэр. Арай нэлэччи эбитэ буоллар 2000 квадратнай миэтирэҕэ тэнийиэ этэ. Онтон манна 304 квадратнай миэтирэни ылар эрээри, өлгөм үүнүүнү хомуйаллар, эбиитин оттукка улаханнык ычоотурбаттар. Бу салаат официон диэн суорда буолар, 35 түөрдэн хонугунан ситэр. Күҥҥэ теплицаттан 200 устуука салааты быһаллар, онтон барыта манна 12 тыһыынча салаат үүнэр. Саха уолаттара аныгы ньымаҕа икки сыллааҕыта ылсыбыттара сатанан, оҕуруот аһын Дьокуускайга күн ахсын киллэрэллэр. Салааты иҥэмтиэлээх баатаҕа олордон, силиһин автомат тиһик көмөтүнэн тохтоло суох угуттууллар, өҥнөөх лаампалары иилэн, уот-күөс кэмчилэнэр, үүнээйи сириэдийэн иһэр. Халаат буоллаҕына, наһаа итии температураны сөбүлээбэт. Где-то 18-сүүрбэ градус сиккэринэн туттахха киниэхэ олох үчүгэй условия буолар. Сиик өттүнэн буоллаҕына 65-тэн 65 бырыһыантан таһаарымыахха наада. Ол иһин буолла биһи манна вентиляция холбубут. Холобура сиик үрдээри гыннаҕына вентиляциянан здание иһиттэн үрдэрэн биһэбит дьиэ иһиттэн. Иҥэмтиилээх баатаҕа олортоххо лаглайбыт сэбирдэҕи үөн-көйүүр ыспат, сүмэһинин супту уулаабат. Аны туран хайаан да бэрэбиэркэлэммит сиэмэни олордоллор. Күөх салааты үөрүйэхтик суулуу тутар Сандал Попову ааҕан туран биэс киһи теплицаҕа үлэлиир, сарсыарда кыырай эрдэ кэлэннэр автомат тэриллэри хонтуруолууллар. Биир рядка улаан биэ улаан икки тыһыынча турар салат. Аны улаан 501 куб барар. Уу бүтэн истээн эбэн берер, той хабарта автомакка турар. Биһи булан растворын бэлэмнээн иһэбит просто. Арсорок там кальций, калий, магний, фосфор. Салат араас көрүҥэр эбии редискэлэр уктара өрөнньүөҕэ. Ону боруобалаан ураты ньыманан олордоллор. Салгын бэриллэр трубканан манна иһигэр от бу водоросль үөскээбэтин гына онно постоянно хилистэрэ уу иһигэр олорор буолаллар. Онно төһө уунан уута бүттэҕин аайы эбэн иһэбит. Оннук где-то 30 күнүнэн ас уже киһи сиир гына биэриэхтээх. Быйыл өссө Хаҥалас улууһугар тыһыынча квадрат метр иэннээх теплицаны тутан, дьылы эргиччи оҕурсуну үүннэриэхтэрэ. Ону таһынан була биһи маннык кыракый установкалары оҥортубут полностью автономный. То есть бэйэтин бэйэтэ хааччынар, уотун бэйэтэ көрүнэр, эмиэ растворун бэйэтэ биэрэр. Оннук уже тоҕус оскуолаҕа туруордубут. Аныгы теплица билигин Сыымах орто оскуолатыгар Өлөөн улууһун Дьиилиҥдэ кыһатыгар баар. Онно оҕурсуну быһар буоллахтарына, табылыннаҕына атын оскуола үөрэнээччилэрэ кып-кыһыл клубниканы үүннэриэхтэрэ. Саха уолаттара ким барыта иҥэмтиэлээх аһы көрөн-истэн булунарыгар итинник тирэх буолаллар. Екатерина Осова, Георгий Григорьев, Дьокуускай. Саха Республикатын итэриилээх былааһын ааспыт сыллааҕы үлэтин отчуота олунньу 11-14 күннэригэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ыытыллар. Представителлээх орган тустаах үлэһиттэрэ уопсай үс бөлөх харахсан улуус бары нэһилиэнньэлээх пууннарын хабан олохтоохтору кытары көрсүөхтэрэ. Араҥас нэһилиэгин олохтоохторо хаһыс да сылларын оскуола итиэннэ ФАП тутууларын нэһилиэк иһинээҕи суол өрөмүөнүн үлэтин Будаһарыыга боротокуолга киллэттэрдилэр. Тараттар биир дойдулаахтара Хоту тыа хаһаайыстыбатын кооперативы салайааччыта Иван Максимов тыа иһигэр тыа хаһаайыстыбатыгар кадр үлэһит илиитийбэтин этиннэ. Тыа сиригэр дьону олохсутуу боппуруоһун сытыытык туруорда. Тыа сирин икки дьылҕата долгутарын бэлиэтээтэ. ФАПпыт боппуруоһа эмиэ сытыытык турар. Олох эргэ аҕа уонна сылларга тутуллубут дьиэтэ билин олох этэргэн хамсыы турар. Өссө сайылыктааһына таарыйдыбыт Уонна сайылыктааһыҥҥа оттон сылын ахсын уот киллэриитин боппуруоһун туруорсабыт. Кэлэр сылга хойутаабыта кэлэр сылга биһи бу СКПК тараты онно көһөрөөрүнэбит. Уонна оттон билин Авраамовтар дьиэ кэргэттэрин биэрнэ олороллор, элбэх сүөһүнү көрөллөр. Сүөһүлээх дьону үксүн онно көһөрөргө диэн былаанныыбыт. Маны тэҥэ Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын ааспыт сыллаах үлэтин отчуоттуур үлэтэ Уус Алдан улууһугар саҕаланна. 15 киһилээх хамыһыйаны республика култууратын уонна духовнай сайдыытын министрэ салайыа. Онто хамыһыйа олунньу 14 күнүгэр диэри үс бөлөххө хайдыһан улуус бары нэһилиэктэрин кэрийиэҕэ, нэһилиэнньэ туруорсар кыһарҕаларын бэлиэтэниэҕэ. Холобур, бастакы күҥҥэ иккис бөлөх сылдьыбыт Уһун Күөл итиэннэ Майаҕа сэлиэнньэлэрин олохтоохторун саҥа хочуолунай оскуола тутуута уонна тыа хаһаайыстыбатыгар киирбит сонун механизмнэр долгуталлар. Манна то основной вопростарынан буолаллар ЖКХ вопроһа, хачыалынай вопроһун туруорсаллар. Ону таһынан икки нэһилиэккэ сытыы вопроһунан оскуола тутуута буолар. Ону таһынан оттон тыа хаһаайыстыбатыгар, тыа иһигэр олорор дьон буолалларын быһыытынан сирдэ оҥоһуутугар билигин бу хаҥа механизм киирэрин быһыытынан элбэх боппуруостар тыа хаһаайыстыбатыгар киирдилэр. Ситэриилээх былаас үлэтин отчуот улуустарынан салҕанар Таатта улууһугар үс хайысханан бары нэһилиэгэ хабан отчуот олунньу 12 күнүгэр түмүктэниэҕэ. Даайа Аммата уонна Октябрьскай нэһилиэктэригэр мунньаҕы үп миниистирин солбуйааччы, улуус куратор-координатора Николай Старостин ыытта. Сиһилии кэлэр сюжетка көрүҥ. Даайа Амматыгар күн бүгүн 255 киһи олорор. Олохтоохтор тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаналлар. Нэһилиэк тыын суолталаах кыһалҕалара, оскуола тутуута уонна Дьэбэгэн үрэҕэ туоруур муоста алдьанан турара отчуокка сүрүн кэпсэтиини таһаарда. Ыаллыы сытар нэһилиэктэрбит Чурапчы улууһун Хахыйах уонна Мырыла, Даайа ити суолунан туттабыт. Онон биллэн турара барыта тутуу, чохпут, барыта тиһоолунан кэлэр. Ити суолбут республиканскай масштабка киирэрэ буоллар икки улуус үбүлээн-хачылаан бэп баҕайытык уоллана этибит. Даайаммата бу оҕо үүнэригэр, хайдарыгар олус үчүгэй дойду сөп. Бастатан туран бу билигин биһиэхэ биллэр тэйэр хайа диэн хайалаахпыт, биһи оҕолорбут ону көрөн улааталлар. Балык да бар, бултууллар даҕаны, ходуһаҕа да тахсыахтарын сөп. Ону Даайа Амма бу биһиги оҕолорбут итинник үчүгэй баайтык улааталларыгар биһи хаҥа оскуола турар саатыбыт сөп. То оскуола баар буллаҕына нэһилиэк баар булла дии. Чөркөөхтөр үһүс сылларын итиинэн хааччыйар киин хочуолунай боппуруоһун көтөҕөллөр. Быйыл өссө саамай сымнаҕас кыһыҥҥа дьиэлэрэ 13-15 эрэ кыраадыс сылыйарын эттилэр. Онон суһал миэрэни ылыннахха эрэ эһиилги кыстыгы туоруур кыах баарын этэн туран көмө көрдөөтүлэр. Дьонум биһиэрэ өйдөннүбүт, ити мин эмиэ эттим дии, ону ити эмиэ хайдара оччо Проекка киирдэ, иҥин дьыл проект хаһан оҥоһуллан, хаһан бу котельнай тупсуо биллибэт диэн баран эрэбин эмиэ. Онно хас сыл тоҥорбут өссө биллибэт. Маны сэргэ 2020 сылтан тутулла сатыыр Балтан Ойуунскай аатынан култуура дьиэтин тутуута уһаабыта кэҥээбитэ эмиэ кэпсэтии киинигэр турда. Культура киинэр оттон билигин хуут дьыалата бүттэ, түмүктэннэ, оройуон дьаһалтата хуутунан кыайда, онон билигин суут быһаарыытынан тутууну ыытан иһэр тэрилтэ ылбыт авансатын 5,1 мөлүйүөнүн улуус дьаһалтатыгар төннөрүөхтээх. Тутуллан хаҕаламмыт объегы хаалларбаппыт, бэйэбитигэр атылаһан ыламмыт дальше иһитэриэхтээхпит. Маны таһынан күн-түүн аайы үрдүү турар уматык сыаната тимир суол газ кэлиитэ онтон да атын ыйытык киирдэ. Правительство үлэтэ бүккэ нэһилиэккэ сөптөөҕүнэн сыаналанна. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Үөһээ Бүлүү улууһун киин балыыһатыгар терапия отделениетыгар гериатрия палаататын арыйдылар. Манна Аҕа дойду сэриитин тыыл бэтэрээннэригэр, огдооболоругар, сэрии сылларын оҕолоругар уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар, кинилэр төрөппүттэригэр аналлаах доруобуйаларын туругун тупсарарга көмө үлэтэ барыаҕа. Гериатрия палаатыгар киирбит бэтэрээн бэйэ уратыларын, көрдөрүүлэрин учуоттаан туран хас биирдиилэригэр туспа эмтэнии аныахтара. Кыайыы аҕыс сылыгар олоҕуран «Активное долголетие» национальный проект чэрчитинэн Палата ветеранов арылынна. Хачылы өттүнэн муниципальнай образование көмөлөстө уонна социальный фонд уонна туох сахамистрах. Тыл бэтэрээннэрэ отуттан тахса киһи баар диэбиттэрэ. Уочаракка социальный фонд бэйэтэ социальнай үлэһиттэр бэйэлэрэ направляйдааннар, участковый терапевтка направляйдааннар манна киирэллэр. Чурапчы улууһугар үөрэх эйгэтин үлэһиттэригэр Олуйунтааҕы сүбэ мунньах бастакы күнэ Чурапчытааҕы спорт уонна физкультура институтугар буолла. Манна үс секцияны оҕонун нэһилиэнньэни маассабай спорка, физкультурнай хамсааһыҥҥа угуйууга үлэ барда. Мунньахха нэһилиэк баһылыктара, үөрэх тэрилтэлэрин салайааччылара, физическэй культура үлэһиттэрэ барыта 165 киһи кытынна. Оҕо, нэһилиэнньэ чөл доруобай чэгиэн туруктаах, эт-хаан өттүнэн сайдыылаах буоларын ситиһэр үлэ торумун быһаарыстылар. Маны тэҥэ секцияларга сырдатар, үөрэтэр ис хоһооно докладтары институт преподавателлэрэ, научнай үлэһиттэрэ сырдаттылар. Биһи аһылыкпытыттан, саамай биһи доруобуйабыт тутулуктаах. Тугу аһыырбытыттан, күннэтэ тугу иһиирбититтэн, онтука доруобуйабыт тутулуктаах. Күннэтэ биһиги сүүсчэкэ элемент ылыахтаахпыт, белки, жиры, углеводы, минералы, онно все фитонутриенты. Биэс араас дьүһүн оҕуруот аһа уонна фрукты уонна ягоды баар буолуохтаах. Кэнники сылларга оскуолаҕа сыҥа киирбит үгүс оҕолор адаптацияларын ыараханнык ааһаллара бэлиэтэнэр буолла. Маны таһынан анал ФГОС киирэн үөрэҕи ылыныыга биирдиилээн дьарыкка наадыйар оҕо ахсаана элбээбитэ көстөр. Ол курдук Бүлүүтээҕи педколледж иһинэн Тиҥчэн оҕо эбии дьарыгын киинэ былырыыҥҥаттан анал программа быһыытынан үлэлиир. Оҕону эбии дьарыктыыр киин колледж алын сүһүөх учууталларын бэлэмниир салаа иһинэн тэриллибитэ. 2023-24 үөрэх кэмин олунньу ыйыгар сахалыы тыынынан салайтаран диэн бырайыак чэрчитинэн оҥоһуллубута. Манна Бүлүү куорат оскуолатыттан алын кылаас оҕолоро нэдиэлэ былаһын тухары иккилии-үстүү чаас дьарыктаналлар. Былырыын буоллаан этэ уопсайа бөһөнчө курдук оҕону хабан дьарыктаабыппыт. Быйыл эмиэ бу олунньу ыйтан эмиэ саҕалаатыбыт. Күһүн эмиэ арыйан үлэлэппиппит саҥа дьылга дылы диэбит курдук. Оттон бу оҕолор куруук кэлэр оҕолор эмиэ бааллар, хаҥа кэлэр эмиэ оҕолор бааллар. Үксүнчэ бастакы, иккис, төрдүс класс оҕолоро кэлэллэр. Холобура, иккиттэн биэскэ дылы диэммит төрөппүт бэйэтэ талар бириэмэтин оҕото үс чааста дьарыктанан сөп, икки да чаас буолуон сөп, ону ити көрөммүт наһааннык били сылаппакка холобура. Чэ үксүн сүнньүнэн икки чаас дьарыктаналлар. Оҕолор манна кэлэн уруоктарын ааҕаллар, ону таһынан саха төрүт үгэһин үөрэтэр сыалтан араас остуол оонньууларын оонньоон аралдьыйаллар. Онтон кинилэри дьарыктааччыларынан колледж иккис кууруһун устудьуоннара буолаллар. Биһиги отделениебыт студеннара бу Тиҥчан оҕо эбии дьарыгын киинигэр практикаларын чаастарыгар чаастарын толороллор. Индивидуально хас биирдии оҕону кытары дьарыктаналлар, өссө эбии опыт ылыналлар. Бу оҕону кытары индивидуально дьарыктанар диэн отой атын уруоктан атын туспа буолар. Ол иһин кинилэр манна өссө элбэх билиини ылыналлар бэйэлэригэр. Мамам ыйыппыта итинчээҥҥэ сыдьаан диэбэппэр ону туох ити тугуй диэбитим ону маннык итиннэ уроккун туоххун барытын хайыыллар диэбитэ ону сылдьабын диэбитим. Мин манна уруокпун аахта кэлэбин, ВПР-га бэлэмнэнэбин, тоҕо диэтэххэ ВПР-га үчүгэй сыананы ылыахпын баҕарабын биэс. Миэхэ манна дьиэ дьиэ үлэбин өйдөтөллөрө үчүгэй. Оҕо ааҕар, суруйар, толкуйдуур дьоҕурун эбии сайыннарар киин тэриллиэҕиттэн дьарыктанар оҕо эбиллэн иһэр. Онтон устудьуоннар да, тэрийээччилэр да үөрэнээччи иллэҥ кэмин сатаан аттарарыгар улахан болҕомто уураллар. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Саха иһигэр мин бастакы хамнаһым диэн пилотнай бырайыагы бырабыыталыстыба олоххо киллэрэн, улаатан эрэр оҕолор дьарыктаах буолууларыгар биир сүрүн социальнай ньыма быһыытынан көдьүүстээҕин көрдөрдө. Горнай улууһугар былырыын мин бастакы хамнаһым бырайыакка Күөрэлээх, Бэрдигэстээх, Маҕарас нэһилиэктэригэр 39 оҕо хабыллан, сайын үлэннэн хааччыллан, хамнас аахсыбыттара. Быйыл бу бырайыагы Горнайдааҕы Нэһилиэнньэ социальнай көмүскэлин кэлин киинэ сайыҥҥы кэмҥэ салгыы үлэлэтэр былааннаах. Пилотнай проекпыт мин маҥнайгы хамнаһым эмиэ салгыы барар. Ол курдук биһиэхэ быйыл биир квотаны көрбүттэрэ. Ол квотаннан хас баҕар оҕону ыланнар үлэлэтиэхтэрин сөп уонна муруо таҥара хамнаһы толуйан биэриэхтэрин сөп оҕолорго. Ил Дархан Айсен Николаев көҕүлээһининэн олоххо киирбит бырайыагы Горнай улууһун урбаанньыттара, Тыа хаһаайыстыба кэпэрэтииптэрэ интэриэһиргээн, оҕолору үлэннэн хааччыйар баҕалаахтар. Ол курдук Маалтааны нэһилиэгэр төрдүс сылын саха сүөһүтүн иитиитинэн дьарыгырар сылгыһыт хаһаайыстыба быйыл оҕолору сыһыаран үлэлэтэн көрүөн баҕарар. Бэрдьигэстээн нэһилиэгин олохтоохторо Ньургиана Николаевна Сивцева дьиэ кэргэнэ тэрийэн ыытар ааспыт сылтан тэрийэн ыыппыт «Моя первая зарплата» диэн бырайыгын олус сэргии иһиттибит. Манна кинилэр былааны ааспыт сылга алта оҕону хомуйан үлэлэппиттэр эбит. Хабан үлэлэппиттэр. Онтутун олус сэргээтим ол иһин буллаана. Ол эрэн буллаана мин били биир интэриэһим була бэйэм оҕолорбун эмиэ сыһыарахпын баарабын дии. Олор бэйэм оҕом сылдьан, үлэлээн, хамнас ылан эмиэ баарабын. Ол эрэн 14 саастарыттан били хамнасыналлар дии үксүн оҕолор. Ол иһин буллаана биһи 12 инникитин 12 13 саастаах оҕолор эмиэ холобура онно ол ичи бырайыакка хабыллан. Оҕолор сайыҥҥы бириэмэлэрин туһалаахтык атааралларын таһынан үлэҕэ эриллэн, сыстаннар, тугу барытын кыайар-хотор буола улааталлар. Михаил Мацкой Михута, Айда Ноговицына, Горнай. Олунньу 21 күнүгэр Дьокуускай куорат олохтоохторо Матера бырастыы испиктээк премьератыгар сылдьыахтарын сөп. Нуучча литературатын классиката буолбут сэһэн саҥа уонна эргэ, үгэс буолбут уонна аныгылыы көрүү хардырсыыларын көрдөрөр. Туруорууга Саха тыйаатырын ааттаах, суоллаах уонна эдэр көлүөнэ артыыстара оонньуохтара туруорааччы режиссер, Арассыыйа народнай артыыһа Андрей Борисов. Мин бу спектакли уонна бу Распутин айымньытын МХАТка Москваҕа оһон тоҕус сыллаахха туруорбутум. Онно улахан народный артыыстар, СССР народный артыыстара иҥин оонньообуттара. Ону мин биһанаабар оччотооҕута Распутин ити бу классическай айымньытын «Прощание с матерой» диэн, ону ситэ дириҥэр төрдүгэр түгэҕэр тиийбэтэх эбиппин дии саныыбын. Аҕа дойдуну көмүскээччи күнүн иитинэн Владивосток куоракка бырааһынньыктааҕы кэнсиэрдэр буолан аастылар. Ол курдук Саха сирин ыалдьыттара үс байыаннай чааска Сергеевкаҕа уонна Уссурийскайга кытыннылар. Артыыстар 11 тылынан патриотическай араас ырыаны толордулар, хомуска оонньоотулар. Кэнсиэрдэргэ 300 кэриҥэ киһи ырытта. Олор толоругар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара эмиэ бааллар. Бырааһынньыктааҕы дьоро киэһэни оһуокай үҥкүүтүнэн түмүктээтилэр. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан доҕордоһуу норуотун дьиэтин ыҥырыытынан «Сказочная Камчатка» диэн фестивальга кытта кэлэ таарыйа бу Сергеевка бөһүөлээх, Уссурийскай уонна Камчаткаҕа эмиэ байыаннай чаастарынан кэнсиэртии сылдьабыт. Бэйэбит олохтоох уолаттарбытын сүргэлэрин көтөҕөн, өйдөөн-өйөөн бу туох кэнсиэрдэри оҥоро сылдьабыт, кэрийтэлии сылдьабыт. Сунтаардар анал байыаннай дьайыыга сылдьан олохторун толук биэрбит буойуттарга анаан араас үйэтитии тэрээһинин ыыталлар. Быйыл үһүс төгүлүн Бэргэн диэн булдьанан ытыы күрэһин Грек позывнойдаах Ньургун Григорьев буойуҥҥа анаан күрэс ыыттылар. Ньургун оҕо эрдэҕиттэн олус элэккэй, үтүө санаалаах, туохтан да толлон турбат уолчаан, эр киһи диэн билэр дьоно бары күндүтүк ахталлар. Ньургуммутун аатын үйэтитэр туһугар үһүс сылын уже буола турар. Оҕо бөҕө сылын аайы эбиллэр, элбэх сиртэн кэлэллэр, күрэхтэһии олох үчүгэй таһымнаахтык баран иһэр. Быраатым аатынан күрэхпит буолара үчүгэй. Кини буоллаҕына дойдутун туһугар толу олоҕун толук уурбут уурбут халдаап буолар. Онно ити кыттааччылар кэлбиттэригэр ыҥырык киэн туттабын. Ньургуну оҕордахпыттан билэбин, тэҥэ дьартаммыппыт, тэҥэ бэриммиппит. Үтөй бэрдээҕэй уол этэ. Бары барытыгар кыттан, киһилээх киһини өйдөһөн, доҕор-доҕор курдук туһар этибит. Хорсун быһыы диэн мэтээллээх снайпер, Грик диэн позывнойдаах Ньургун Григорьев сырдык кэриэһигэр Бэргэн диэн болдьоннон ытыы күрэһэ Сунтаарга тэриллибитэ үһүс сыла. Быйылгы күрэс Бүлүү түбэтин түмэн ыытылынна. Үрүн ыла диэн биһиги оскуолабытын бүтэрбит Ньургун Григорьев аатын үйэтитэргэ диэн бу үүнэн эрэр көлүөнэҕэ диэн ыытабыт. Күрэскэ Бүлүүттэн, Сунтаартан, Ньурбаттан 78 бэргэн ытааччы кэлэн кыттыыны ыллылар. Обургу оҕолор хорсун буойун сырдык аатын кэриэстээн, бу спорт көрүҥүн өрө тутан кыттыылара үтүө холобур. Мин уже ытан бүттүм, аны туохпун осколтаар компутаар бас элбэх ыттым. Быйыл иккис төгүлүн кыттабын, былырыын үһүс месте болбутум. Бастакы күрэхтэһиитигэр иккис, үһүс месте ылбытым. Ата быйыл меселеспит киһи диэҥҥэ сылдьабын. Төрүс класспыттан дьарыктанабын, онно районный дорогая күрэхтэргэ дьааччыбыт, онно элбэх ситиһиилэрдээхпит. Хорсун дьоруойдар ааттара тыыннааҕын тухары кинилэр бааллар. Бэргэн күрэс Ньургуммут аатын хорсун быһыытын сыл аайы үйэтиттин. Тускуана Горохова, Кабельянова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Саха сирин Заря хамаандата бүтүн Арассыйатааҕы үрдүкү лига хамаандаларын футзалга чемпионат туругар бэлэмнэнэр. Спортсменнар аҕайы хонуктааҕыта Пеногорскайтан кэлбиттэрэ. Манна биир күүстээх Факел Урал хамаанданы хоппуттара. Даҕатан эттэххэ хамаандаҕа бу сырыыга Саха сирин футзал представителлэрэ онньуохтара көрө олунньу 15 күнүгэр буолуо. Манна биһиги хамаандабыт Тюмень уонна Южный Урал хамаандаларын кытары күөн көрсүөхтэрэ. Саха сирин саахыматчыттара бүтүн Арассыыйаҕа бастыыр иһин үрдүкү лигаҕа ситиһилэннилэр. Турнир түөрт дисциплинанан ыытылынна. Бу сырыыга Саха сирин сүүмэрдиир хамаандата түөрт мэтээллээх кэллэ. Ол курдук Валерия Слепцова классическай саахымакка кыһыл көмүс, Арина Васильева бронза мэдээллэри ыллылар, Полина Пак рапид көрүҥэр кыһыл көмүс уонна саахымат композицияларын суоттааһыҥҥа бронзаны ылар иһитистэ. Кыайыылаахтары Ил Дархан Айсен Николаев эҕэрдэлээтэ. Күнү түмүктүүр хонуммут тинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.